Bonsoir à tous, voici les titres de l'actualité de ce samedi 27 novembre. Un homme de 40 ans accusé de viol par ses trois filles, dont une qui est en situation de handicap. Arrêté hier, ce père aurait abusé de ses enfants depuis 2016. Ce n'est qu'au début de ce mois qu'elles ont brisé le silence. Nous sommes partis à la rencontre de leur mère. Témoignage dans quelques instants. Agression mortelle à la NHDC de Bambous aux alentours de minuit ce samedi. Nicolas Manouvalou, 39 ans, a été retrouvé mort, gisant dans une mare de sang. Deux autres blessés graves, dont un jeune de 23 ans et un homme de 41 ans, sont actuellement admis à l'hôpital. Un règlement de compte serait à la source de cette rixe sanglante. Reportage dans cette édition. L'IBA Amendment Bill suscite toujours les plus vives indignations. Dave Sunnasy, Rajen Narsinghen et Rama Valayden de la plateforme pour la liberté d'expression ont officialisé le groupe ce matin. Ils maintiennent le rallye pour contester ce projet de loi pour le 3 décembre prochain. Parallèlement, l'Alliance de l'Espoir n'écarte pas la possibilité d'une action en Cour suprême pour contester ce qu'elle qualifie de mort des radios privées. Un réaménagement des horaires des fonctionnaires annoncé par Bobby Hurreeram, une décision du High Level Committee hier pour casser la chaîne de transmission de la Covid-19. Les fonctionnaires travailleront en deux rotations désormais. Et puis culture, Matrix 4 Resurrections, 18 ans après Matrix Revolutions, Neo et Trinity, que l'on a laissés morts, ressuscitent. Pour quelle raison, par quelle magie, le mystère reste entier. Voilà pour les titres. Bonsoir. Je vous le disais, un homme de 40 ans a été arrêté hier après des allégations d'abus sexuels sur ses trois filles mineures. L'une d'elles souffre d'un handicap. C'est au début du mois qu'elles sont sorties de leur mutisme, relatant que leur père abusait d'elles depuis maintenant 5 années. Les autorités l'ont découvert lorsque l'une des filles a expliqué pourquoi elle fuguait du toit familial. Le suspect, un maçon, était recherché depuis plus de 2 semaines. Il a été traduit en cour aujourd'hui et a été reconduit en cellule policière. An desam 2018, ki mo ti pe pran so portab, mo ti pe zwe enn game lor so portab. Kan mo rant dan so galri, mo pe gete, mo trouv foto mo deziem tifi, touni, pe dormi. Mwa, letan mo lev li, mo demann li, e li pran portab la ar mwa, li dir mwa, "Ayo, mo ti pou montre twa samem la, pou montre twa ki kan to al legliz, to al lapriyer, get kouma to bann zanfan dormi, zot dormi indesan." Mo dir li enn zafer pou fer sa, 16 an mo res avek li. Se mo mari marye, mo ena trwa tifi ek de garson. Se de la ki mo finn koumans dekouver peti a peti. Letan mo koumans poz mo bann zanfan kestion, zot ti pe per pa ti le dir, parski telman papa la ti violan, e mwa osi mo ti telman per li. Mo dir zot, eski zot papa inn deza fer kiksoz ar zot? Zot ti pe dir mwa non mem zot. Ode letan mo dir mo deziem tifi la, be mo trouv to foto, to touni lor portab to papa. Lerla ki li koumans tranble. Se apre ki mo kone ki depi mo gran la ena laz 8 an, li koumans sa avek mo gran. Se tou resaman ki mo kone trwaziem la osi, inn pas ladan li osi. E lefe ki mwa, alepok, mo ti sibir enn depresion, ki mo ti pe swiv enn tretman a lopital, mo ti pe bwar bann psikotrop. Donk, realize, mo dir koumsa, me toultan sa finn pas dan mo lakaz, kan mo pe dormi, fer mo pa'nn kone, mo pa'nn kone. Se fek la ki mo tifi dan so lanket letan li'nn dir, be mo papa ti pe pran so medsinn, ti pe met dan so manze. Me kan ou trwaziem tifi inn devwal laverite? Se kan mo de gran tifi, letan zot ti pe sorti, zot ti pe al, ena enn zardin zanfan la, zot ti pe amenn zot ti frer zardin, zot dir mwa koumsa, zot trouv zot papa pase ale vini swiv zot lor motosiket. Zot inn koumans pran laper. Lerla mem ki mo dir zot koumsa, me zot kone eski zot ti a voudre nou ale, nou al denons li. Lerla ki mo trwaziem vini, inn dir ki li anvi denonse. Donk mo dir li, be ki to pou denonse? Li dir, be mami, to pe panse zis ar de gran la ki li'nn fer kiksoz, ar mwa osi li'nn fer kiksoz. Mo tifi inn dir ki zame li finn dir, parski so papa ti menas li de mor. Mo ti le pran mo bann zanfan, nou tou pou ale pou fet de mer. Li dir mwa koumsa, non, les gran la lamem, parski li pa'nn fer devwar, li'nn pini li. Mo tifi dan so lanket inn rakonte, se sa zour la kan nou'nn ale, ti tousel ar so papa, so papa inn atas enn lakord. Inn viol li a kat repriz. E li ti ena zis 11 an. Mo pe atann ki lotorite vreman eseye fer enn demars ki met enn lalwa sever pou bann dimoun koumsa. C'est un règlement de compte qui serait à l'origine de la rixe sanglante survenue peu après minuit à Bambous. Vous le savez, Nicolas Manouvalou, 39 ans, a été mortellement agressé à l'arme blanche. L'autopsie a conclu qu'un coup fatal a été porté à la cuisse de la victime. Trois individus ont été arrêtés et traduits devant la justice ce samedi. Cependant, il s'agit des proches de la victime. Ils ont été coffrés pour entrave à l'enquête. Il faut savoir que deux autres personnes ont aussi été blessées et sont actuellement admises à l'hôpital. 1h20, ki mo belser inn tap laport, li vinn dir mwa ki mo frer inn desede par enn aksidan. Be nou pa kone si pa par aksidan sa. Lerla ki nou al kone apre 2 er tan, 3 er dimatin par la, ki mo frer inn gagn murder ouswa enn krim, mo pa kone kisannla ki'nn touy li. Dan se moman la, nou tou nou galoupe, nou al Kardoz, galoupe al Sivil, pe dir lopital, lekor dan Sivil, lopital Kardoz, pe galoupe ale vini. Nou gete, lekor lor sime dan Bambous, 2 er dimatin apepre. Parski ti ena enn garson ki apel Jamil, ki ti res avek li pou le de trwa zour la, parski nou res dan lakour. E sa garson la, mo pa kone kot sa li sorti, mo pa konn li ditou. Mo frer frekant sa garson la, kan li al avek sa garson la, ar sa garson la ki mo frer inn al trouv so lamor. Mo bizin trouv lazistis. Mo neve, mo trouv ena kouzin, ek ena bofrer, tou inn ferme ladan la. Kifer zot al lor lieu du crime, zot al may mo frer ladan? Ek lor la, zot pa gagn drwa, zot pa gagn drwa may mo frer, be akoz sa mem? Ni Rouven Nalagen, tou Steven Chamoutou ek Keste Manouvalou. Toultan mo dir Nicolas, aret frekant bann dimoun ki pa bizin frekante. Get so zanfan, get so lafami. Toultan li trouv kamarad pli inportan ki zordi, get so lavi zordi. Okenn dimoun pa pe vinn get li, okenn fami Jamil la mem pa pe kone ki vinn gete ki'nn arive. Be kifer li res isi kot mo frer isi? Li pena fami? Be li si li blese, be bizin pourtan li mem. Seki mo tann dir, so fami gran li, enn gran fami, kifer li res kot mo frer isi? Et toujours dans le cahier des faits divers, un habitant de Dilo Pourri au Morne arrêté après la découverte de 680 plants de cannabis à son domicile ce matin. La valeur marchande est estimée à plus de 2 millions de roupies. Justman Félicité, 43 ans, sera inculpé pour trafic de drogue devant la justice. Une enquête a été initiée afin de déterminer l'identité de ses clients. Parlons de l'IBA Amendment Bill à présent, le rallye de la plateforme de la liberté d'expression maintenu pour le vendredi 3 décembre prochain. Cette plateforme a été officiellement présentée aujourd'hui lors d'un point de presse. Elle comprend le leader de 100% Citoyen, Dave Sunnasy, le professeur Rajen Narsinghen et l'avocat Rama Valayden, entre autres. L'objectif de ce rallye est de contester l'IBA Amendment Bill dans un souci de défendre le droit à la liberté d'expression qu'il qualifie être attaqué par ce projet de loi. Christina Lélan. Donk, nou ti ena enn reynion yer, nou ti fer enn manifestasion sinbolik yer devan parlman kont sa lalwa IBA Amendment Bill. Parski, ke se swa pou bann lapres, bann radio, me osi pou bann oditer ki pe swiv, ki abitie intervenir lor bann radio, be, pe fer enn atint a zot liberte. Me problem la, li enn problem de la liberté d'expression, seksion 12 de nou konstitision, ki enn zafer sakre, sa pe touse. Donk, se pou sa, pa zis bann radio, bann zournal osi, lapres ekrit osi an danze, avek bann amannman ki ti amenn dan cyber security and cyber crimes, e enn seri bann lezot lalwa, atint a la liberte d'expression pe vini, pe vini mem, academic freedom inn touse. Pou sa rezon la, nou pe prozet enn, kouma kamarad Dave inn dir zot, enn gran rali avek le sipor di pep e sa bann parti politik la e sa bann ONG la. Mo pa kone si pa lalet ki'nn avoye le 25 novam, zot melanz de let. Si pa zot pe avoy enn lot let, enn lot dimoun, zot fer erer. Eski sa let la refer a noumem? Eski sa let la refer nou lamanifestasion ki nou pe fer le 3 desam? Parski enn, dan lantet, zot met manifestasion 3 desam, dan le premie paragraf, zot met 3 novam, e dan deziem paragraf, zot dir, "Your application has not been approved." Et je vous le disais, une action en Cour suprême n'est pas à écarter pour contester les amendements à l'IBA Act. Ce projet de loi a largement dominé la conférence de presse de la plateforme de l'espoir ce matin à Port-Louis. Tour à tour, les dirigeants de cette plateforme ont fustigé les amendements qu'ils jugent antidémocratiques et qui, disent-ils, signent la mort des radios privées, à l'instar de Paul Bérenger. Nou bizin souligne ki le refi de sa lalwa diktatir la, le refi de sa lamannman a IBA Act la, li inanim. Tou dimoun kont, apar MSM. Fer per, menase, met bann zarm pou atak zot pli divan. Trwaziem remark, li pa enn deriv izole. Li enn trend, sa gouvernman MSM la, depi ki li o gouvernman, se enn trend diktatir anti-demokrasi. E dayer, avan sa lalwa lor IBA la, finn ena Cyber Crime Bill. E kouma zot kone, Cyber Crime Bill, nou pe al Lakour Siprem, le case pe al Lakour Siprem, parski li kont lakonstitision. Nou ena enn panel davoka ki o travay, zot finn akseler zot travay. Me pareyman, le IBA Amendment Bill, sa lamannman la, sertennman sa osi, li pou al Lakour Siprem. E dan le de ka, si neseser, al ziska Privy Council pou protez nou konstitision, pou protez laliberte dexpresion, pou ena li. Mwa, mo lapel, se ki tou dimoun ki kont lakoripsion e ladiktatir, tou dimoun ki kont lakoripsion e ladiktatir, ena enn devwar de ser leran, ser lekoud, refiz koripsion, refiz diktatir. L'actualité revient après cette pause publicitaire. Je vous le disais au sommaire, cette décision du High Level Committee prise hier, les fonctionnaires seront dorénavant au bureau suivant deux rotations. Un premier groupe de 8h30 à 14h30 et la deuxième rotation démarre à 10h30 pour prendre fin à 16h30. Parallèlement, le ministre des Infrastructures publiques invite le secteur privé à adopter le work from home pour éviter un grand nombre d'employés sur les sites. Pou ki zisteman kapav fer de sort ki pena gran lafoul dan bann bis e ki kapav gard distansiasion sosial, gouvernman e le minister servis piblik pou pran bann mezir ki pou bizin fer pran, e pe anons sa seki bann fonksioner travay an de batch. Setadir, enn premie batch rantre 8h30 dimatin e li fini a 14h30. E a enn deziem batch ki rantre a 10h30 e li, li ale 16h30. Alor, koumsa, li kas sa lafoul ki vwayaze la an de. E kouma zot kone, deza pena lekol, deza bann zanfan lekol lakaz, e la, bann fonksioner vwayaz an de batch, Savedir, enn la, li koumanse 8h30, li fini 14h30, deziem batch la, 10h30, li fini 16h30. E, biensir, nou pou osi lans enn lapel o sekter prive pou ki kapav osi aplik le work from home e introdwir le flexi time pou ki, koumsa, lerla, li aplike enn tipe a tou bann travayer du pei. Le Queen's Baton Relay a été lancé par le président de la République par intérim, Eddy Boissézon, ce samedi à la State House à Réduit. Ensuite, le bâton contenant le message de la reine Elizabeth II, qui sera lu lors de la cérémonie de la 22e édition des Jeux du Commonwealth 2022, a pris la direction du sud de l'île, plus précisément Mahebourg. L'ancien boxeur Richard Sunny, l'unique médaillé d'or mauricien aux Jeux du Commonwealth en 1998 à Kuala Lumpur, a été le premier porteur du Queen's Baton Relay. La handisportive Noémie Alphonse et l'ancien sauteur Kemraj Naiko ont également eu l'honneur de porter le Queen's Baton. Pour rappel, les Jeux du Commonwealth sont prévus du 28 juillet au 8 août à Birmingham, en Angleterre. Ki sa reprezante pou twa, to porter du Queen's Baton Relay zordi, hein? Ben, c'est un grand honneur parce que c'est mon première fois et mo pe reprezant tou bann personn ki an sitiasion de andikap e sirtou les sportif ki an sitiasion de andikap. Vi ki dan Commonwealth ena les Jeux, ena 1500 met fotey, donk mo panse ki mo pe reprezant ceux qui sont en fauteuil et tous les handisportifs. Mo tre, tre fier parski se mo premie fwa e enn gran oner ki nou pe kapav met bann handisportif ladan, inklir nou e osi reprezant nou pei. Dakor, eski les Jeux du Commonwealth de 2022, ce sera l'objectif? Ben, se enn de bann objektif ki ena avan les Jeux Paralympiques 2024 e mo ti partisipe an 2018 à Gold Coast an Ostrali. Ben, kom objektif pou lane prosenn, se ramenn enn meday. Merci beaucoup. Mersi. Matrix 4, Trinity disparaît devant Neo dans le nouveau teaser de Resurrections avec Spider-Man No Way Home. Matrix Resurrections est la grande sensation de décembre au cinéma. 18 ans après Matrix Revolutions, Neo et Trinity, que l'on a laissés morts, ressuscitent. Pour quelle raison, par quelle magie, le mystère reste entier. Keanu Reeves et Carrie-Anne Moss sont donc de retour en Neo et Trinity. Reste à savoir pourquoi et comment, d'autant plus avec un jeune Morpheus et un nouvel agent Smith. Sortie donc prévue le 22 décembre. La sortie de Matrix 4 a été décalée d'une semaine afin que le film ne soit pas en compétition avec Spider-Man No Way Home au cinéma le 15 décembre. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci de votre fidélité au quotidien. Bonne soirée à tous. Effet Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Ifi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Ifi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology.